Hello everyone, ngo Hema Patir, Hema Patir ké YouTube channel sokki Mising réngam kumríksudung. Odokké silo Goru Bihu oi, silok longé so, odokké ngolu okké Bengali lokké sorot pujje, émpila ngolu kangkol gídak kangkímala, odokké nolusin kalang ngo jiman pare nolum léngkan biyé, odokké Bengali Bihu kapé idakji ba pujje kapé idakji nolu kalang. Finally gípítobong, train station sidak katok. Ngolu okkom iyeji léngkan bipé nolum. Télé tekelimpé kanam punité tekelimang, odokké bulu agolokké munsangé bula lau kullém, tukkém télém poksal dada. Supak bokki kesai dé guys, kangkol gíbong. Kesai bí kala. খায় নেকি? অ। ইয়াত আৰু কি পইচা দিব? এইকেইটাই দিব। জয় জয় জয়।